Good morning, viewers. Aji Phojur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile Karbi Anglong Autonomous Council laga Chief Executive Member kun laga naam Tuliram Ronghang ase. Tai pra allege kuri kena koise ki Nagaland laga former Chief Minister aru etia laga Deputy Chief Minister kun laga naam TR Zeliang ase. Tai pra tu hoile 3500 mati laga biga tu hoile etu tu Karbi Anglong te legal documents khan eku nathaki kena aru council logot eku permission naloi kena eneka tai pra illegally occupied kuri kena ase koina bi CEM pra janaise. Tuliram Ronghang laga hisab te hoile etu mati tu kuntu Karbi Anglong Autonomous Council laga area bhitor te ase. Etu hoile TR Zeliang pra tu large scale rubber plantation aru vegetable cultivation nimite hoile cholai kena ase koina khobor pai ase. Chief Executive Member pra etu bi koise ki eku bi formal mati laga patta khan, kagos khan, nohoile bi agreements khan kura laga etu khan tu hoile council pra tu eku bi sanction kuri kena nai koina bi tai pra koise. Etu juntu mati ase, mane 3500 biga mati ase, etu hoile solar power project laga juntu Assam te Karbi Anglong te ahibole thaka jaga te etu laga area te gire koina bi yate Chief Executive Member Shri Tuliram Ronghang pra tu hoile juntu hoile Nagaland laga Deputy Chief Minister aru former Chief Minister TR Zeliang laga opor te allege kuri kena kotha koi thaka tu jankari pai ase. Kintu hoile etu mamla opor te eku bi eneka action loa laga nohoile bi eku bi eneka steps uthai laga TR Zeliang laga khilaf te eneka tu hoile Tuliram Ronghang pra eku bi eneka koa nai. Hoile bi aru etu opor te bi hoile juntu TR Zeliang pra bi eku bi etu allegations ke clear kuribole eku bi kotha khan bi kuri kena nai koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Ekta bishi afsos khobor ahi thaka tu hoile Wokha district te June 14 laga din tu hoile Mount Tiyi College te ekta 14 saal laga mota bacha laga tu hoile juntu college laga juntu hoile basketball court area ase, tate phane etu dead body paise koina khobor pai ase. Etu sources laga hisab tu hoile juntu mota ase, tai tu hoile June 14 laga rati pra hi hoile tai missing thakise koina koa ase. Tai laga body tu hoile 12 baji nishina te, mane 12 baji nishina te, ja kali laga din te paise koina bi khobor pai ase. Aru etu hoile manu khan aha jaha kuri thaka manu khan pra dikhise koina khobor pai ase. Aru tai laga identity tu hoile tai laga nijor ama pra pehchan kurise koina koa ase. Aru ja kali laga juntu hoile afternoon 2:40 nishina te hoile etu mamla tu police logot te aise koina khobor ase. Mane etu matter tu hoile formally report kurise koina koa ase. Authority khan pra koise ki etu juntu disease ase etu hoile ekta purana mane nachuli kena thaka college laga bus laga hoile tate phane eneka hang kuri kena paise koina koa ase. Aru etu hoile aru etu investigation kura piche te hoile tahan pra etu koise ki eku bi foul play laga hoile cases khan tu eneka suspect khan tu eku bi nishan khan eku bi thaka nai koina bi koa ase. Etu mamla upor te hoile etu juntu tai laga family members khan pra mane deceased laga family specially ama pra koa hisab te hoile etu juntu dead body thakise etu hoile tai laga family khan logot te hand over kuri dise aru etu case tu hoile officially closed kuri dise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Kohima police khan pra tu hoile juntu ekta prosecution inspector laga court juntu Kohima te ase, tate phane hoile chori hua laga case te ekta prime suspect ke tu hoile 3 mohina piche te giraftar kurise koina janibole pai ase. Yate ja kali laga din te ekta press release aha homoi te hoile Kohima police khan pra koise ki tahan pra tu hoile ekta 28 saal laga Kevichudo Kuze koina thaka tu hoile tai ke June 13 laga din te hoile giraftar kurise koina koa ase. Etu hadsa tu asol tu hoile March 22, 2025 te shuru hoise. Kuntu tu hoile kunba manu khan pra tu PI court laga evidence mane sabut khan rakha laga room te jai kena juntu mal khana koi tate phane jai kena tu hoile etu hadsa ke anjam dise. Yate etu manu khan pra tu hoile 45 soap cases kuntu te 675 grams suspected heroin thakise. Etu khan tu loi jai kena tahan jaise koina koa ase. Mane ene khan tu hoile chori kurina loise koina koa ase. Kun khan tu hoile asol te tu 675 grams suspected heroin tu hoile hoi thaka court te proceedings te hoile yate ekta dangor sabut thakise koina koa ase. Aru etu hadsa hua laga 3 mohina piche te hoile police khan pra continue effort kuri kena hoile tai khan pra tu yate etu ekjon prime accused ke giraftar kurise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.